dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation cry, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. And the angels cry, and the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy to the King of Kings. You are holy, you will always be. Holy, holy forever. You will always be. Holy, holy forever. Oh, hallelujah. Hallelujah. This is to have a spasi mo
Jai fu le kalisia wa wai. Mes fo le fatua ya Iulai ya po pastor Iulai. Amen. Ya apsa pati mo satu cai ma fatua dia pia dia le tua. Ya liliu lea talanga atoa. Sui sunga lo fengal ben ya malor soi fua. Sunga fi au ma to fatua isinani fo. Sunga itu ina mo to fatua. Ya va pe fo ile no fo ato sunga itu akono lima mai tai ya mo to fatua. Ya tanani fo ye fi fatalo fo ile mo le fa langi. Ya o fa pinao na mafuta mayai ya to tele fo yo la to o fa pinana fi pe e ave taulanga o vinga ile tua. Ya ma fi e fa longo ile o le tua. Mata to fi to mata to ma wai se fa ma bianga mo tato. E ala le ya ila to o mafuta mai pe i tato Sauniga. Ma se Sauniga le tua le malo le tua. Amen. Ya afsa pati mo le tua ona le be uma. Yo, tai via. Afta ya ile tua. Ono le maua wa no. Amen. Tatu tele se va aya. Ele wala mai i. Ele wala mai o. Ala ma mao le mela ya. Ai o le lo le o le lue o le mana o le tua. Amen. Langai ma mao le va aya le tua. Amen. Olo fa mo ia fo ile tua. Ya ila to e o le mata ma mau mai. Ia mata puta po ai mai o wala va. E tatu ma wenga o lo fa ile. Yo le ave o to langa vinga ile tua. Ia si fa ta lo fo ile mama le tinga ma tua. Ele o fa yo le pa au mai la to a lo mata mai mai la to. Au mai la to fa malo longa mai le tua. Ya ma sa fo inga lue pea le fa malo longa le ngang pa ia ila to bito fa fo to lo lawa ma. Ya vi ia le tua te tono. Yo lo ia ila ma bi o le tua to lo le kalisia. O lo tupu ma ola pea ai mai si so I fua fa le nganga. O le mea ta au le I sila le tua. Ya le ia fiafi ia te wa tu ma fa malo. Mai ona mata tatu Sauniga ile tua le ia fiafi. Ya fa pena la ko ta pena. Sauni oe ta pena oe. Tu watu lo tangata ato ile tua. Le tua ato ai le. Na te o mai fa ato anga ia I tato. Ta tala tu lo loto ia te ia. I say ia fio o ia strong ia te oe. O te manatu o la e sumai le ia fia. Na uma se ngala ile. O lo ia te oe se nganga fia fa tu muina. Fia fa ato ina. Ona o le tua le. E ato ai tapu inga lan fana. O mele ne ia fia o tatu saudi. Fa fale mai le nganga o le tua. Amene. Amen. Wasu mali le nganga le o le tua. E fa pena. Ona tu tongu ya te oe. Enga lue mai tu tongu ya te oe le ia fia. Hallelujah. Yesua mali e oe anganga paia afio maya e mana mia olo fetsala ya mai matote fia falomo iai e matote ma lilie ai e sua mali e oe anganga paia afio maya e mana mia ono fetsala ya mai matote fia falomo iai e matote ma lilie ai
Pasau loto lau whanau au mato o atu ia te oe mo mato loto ato atoa mato wala au ia te oe anganga pa ia whatumu mai a te mato i le mana o lo anganga pa ia hallelujah hallelujah ta pena lo loto whawhetai le tua i le nea a wafa mai le upo le atua a wane ngalo se me tasi o ana me alofa hallelujah Sili, sili, yes, Father. Declare that He's good to you and me. Oh, yes. Hallelujah. Give thanks in everything that you have. Give thanks to the Lord. Children, you
must say it out to him. Because without him, without God, you would never be here today. Oh, thank you, Father. Thank you, Lord. Papetai lo maso utualele. Papetai sama. Awana lesia no awele eya te maso tele au ia le ne ya fiabi. Ulo le leilea. Ulo fa maoni lea. Ulo matautia lea tua. Ule ofo ia lea le te whaia moi maso. O maso mawhaia i ono maso mawole manava maleola. Maya te oelo maso watua. Papetai e te whafo wina. O maso manasu mo maso la mona. Papetai tamawa wa e whamamaina. O taua mioto wina i maso o no la o fio. O le whao le tanga ne tapena ina e ala i lo walo Yesu Keriso. Papetai can do the sacrifice that you did for us, Father God. Papetai le overflow o au whamanianga te tono o maso wa inga. Papetai tamai le overflow o lo walofa tu noa ma lo walofa whapale pale. Le increase there to o lo favor on your people. Papetai tele tamai lo whamalo lo ngasili. Awa o oyo le tu o le fōmai o fōmai. Papetai tamawa e te mua mua e te muli muli o mato wala uma. Thank you, Father God, that you go before us, you go after us, that you provide for us. Awa o oyo le tua. Thank you, Lord. Thank you, Father God, for the greatest salvation, oh Lord. Whawhetai wa whawhaseba inai mātou le file mō lau o fio. Whawhetai lau upu le atua. Whamalosi awa i o mātou tangata ina i o mātou mawaa. Ma i o mātou savavali pea e whai alo fina ngalo lo mātou atua. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Ave sautau langa pati le atua ile nei a fiafi. Pati pati aya teia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ame tele fa tafa tangata le yo wa tafa. Fesili ai o oe o se afafine po se atali o tabita. Amen. Fai maile manawa o ya tabita. Ma Israel we a maile atola au. Siva mai la io tabita le au mai ngole atola awale atua. Ele savali vali tabita na siva. Ole siva ele o se mea le worship center. Na siva tabita le tupo ta no fa na wale atua. E au na tato si siva. E tato te fa ne ele atua. Amen. Amen. Fa mai no wa siva ai tabita. Ai fa mai wa titilo mai le avaya me kala fa mai. Ua ino le fafine ile va ai atu le tupo le siva. Te loa lana alua me kala talo sia leo ia se me kala itono tato e kalesia amen. Fa mai na latua me kala fa fe loa ita vita fa mai. Ua toi na la vai au tafo au ona fa fini. Fa mai le tala ta vita na matua itacha lo to fa mai. Ua o siva o te fa fia ile na filia. Amen. Olona winga o e matua e abatulo na viinga amen. Amene ya toe fa liule yo wa tafa stili yai we no la wala tale aso ya fio me Yesu. Amen. Hallelujah. Come on team, ave sa siva manaya mole tu ele ne afiafi. Wala tamai, wala tamai, wala tamai me kanta ama. Tele palonga, uaba aya, tokuta tomangalu. Tele
Hallelujah. Tapena te ulufale le mamalo le tua. E te fane nea ya te ia.
Kingdom authority flow from his throne unto his own. His anthem reigns. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, come glorify Christ Jesus the King. Majesty, worship his majesty. Jesus will, Jesus will die, now glorify, King of all kings. Jesus will die, Jesus will die, now glorify, King of all kings.
El Shaddai is your name. Sikenu is your name. Shalom is your name. Rapha is you, Father God. Elehai se tasia tua e tu sama oi. Lehai se tasia tua e tu sama oi. Ua na o oi, ua na o oi. Ua na o oi lava e toa tasi e malia i o mātou manao. Ia whaane ne e ina oe lo mātou watua tolu tasi pa ia. Awa o oe o le a lefa, ma le o meka. O le amatanga, ma le ngā taanga. O le mua mua, ma le muli muli. Ia vi ia oe lo mātou watua. Ia vi ia oe lo mātou tama. Ia whaane ne e ina oe lo mātou watua e whaavava. Ia maalie i la wafio, upu o mātou ngutu. Mā whauwhaunga o mātou loto. Awa o oe lo mātou malu a papa. O oe lo mātou wolatanga. Hallelujah. Hallelujah. Peo na vivii, maifo ifo, a ngelu, o toi i ina e lua se fulu male wha, ma mea ola e wha, o lafo o latou pale, a la langa ia te oi le ao male po, wha ape nao mātou tangata. O mātou avatu o le vi inga ia te oi, o mātou wha ne e ia te oi lo mātou watua. Wai le aise eisi mea e mawhai ono mātou whai. Na ole vi inga o le fua o mātou laungutu. E mātou te avatu ia te oe. E mātou te whaane ne e ai oe lo mātou tama. Ia vi ia. Ia la ei. Ia whaapulupuluina. Ia whaase e vaeina oe. I le pa ia le mamalu ma le matango o fie. Talia mai le vi inga lau whanau lo mātou watu. Ua whaia mō mātou loto ato atoa i le nei afiafi. E mātou te si itia mā walunga oe lo mātou tama. E tū mau lo mātou whātau wā. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh yes, Lord. Yes, Father. Yes, Father God. Oh yes, Jesus. Hallelujah. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Yes, Jesus. Your name is above any other name. Hallelujah. Break Yes, every Father. stronghold. Yes. Shine through the shadows. Burn like a fire. Yes, Lord. I just want to speak the name of Jesus. Yes, Father God. Yes, Jesus. Over fear and all anxiety. Oh, yes, Father. Yes, Lord. Every
Hallelujah. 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 Oh, yes, Lord. Oh, yes, God. Yes, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Shout Jesus from Yes, the Lord. mountain. Yes, Father God. Ia vi ia oelo mato utua. Ia vi ia oelo mato tama. Ia whamanuina lo lava suafa. Nei se ia ole Father God. Praise to you, Lord Father. Shout Jesus from the mountain.
na pati. Pati mo ia. Awe matautia le suafa o Yesu Kristo. E matautia lo na suafa. E matautia lo na suafa. His name is power. Your name is healing. There is victory in the name of Jesus. Your name is Hallelujah. break every stronghold. Hallelujah. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Pati o ao. Hallelujah. Your name is love. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Tasida wa ao fatele se miinga molo watua. Hallelujah. Pati o macho lima. O macho iloa o na bibi. O macho iloa o na whamanu ia te oe. Awawa macho mauti noa. O lau suafa e sili sili. O lau suafa e sili sili suafa uma. Le suafa o eke riso. Le suafa o lo iai leola. Le suafa e tutupu ai vavenga. Le suafa e tete mua i le fili. Le suafa o lo iai leola. Ua ola i macho. O macho vivi. Ma macho whamanu ia te oe. Awa o lo soifua oe. O lo soifua oe. O lo soifua oe. O lo soifua oe. Whababau. Hallelujah. Hallelujah. Mato iai le afiafre nei. E peiona e ato whaina tama. Ma e whailoa i o mato taita. E aona mato tatalo i le mamalu e peiona e whailoa i la wawau. O mato tutu whatasi le afiafre nei. O mato loto ngata sitasi. I le mea na e whailoa. E aona matou tatalo ai le afiafire. O lo mamalu le pe ona e whailoa e anga ai mai. E iai le aso e whapena ona anga ai mai ai. I lunga lo o atunu o lunga o lau e kalesi. Na te whaia swinga. Na te whaia le leinga. Na te whatupuina le oli ma le file mu. E whapupula ina mata o e tawaso. Malato vava ailo matango fie. Malato vava ailo famaoni. E iai le aso le a Sauniga. E a fio mai ailo mamalu I lunga o lau e kalesia. E le ngata I Samoa e o mai tuluinga le lalolanga. Le ai whatau nuu ailo fina ngalo e peona e whailo. Ni a fiafio a mato tatalo I le whatua tua. Ma mato taritonu I le aso. Fata pena iai lau e kalesia, fata pena iai matou. Ne ia whapena na matou nofo whataritari ma babai. I le aso e te afio mai ai. E whaia swinga, e si itia lau e kalesia, e si itia utangata. Na ia maualunga pia so vihinga. Whamanuinga ma whamanuiaina utangata. E whatuatua matalitonu I ate oi. Sauni le kalesia tatou tatalo. Talo atu ai le afiafre nei. Tatalo ma lau taritonu. Tatalo ma lo tatou fatu atua. Le mea na whailoa le atua I ana wau. Whapena na ngai mai. Tatalo atu le ngangana ese. Tatalo roa I le afiafre nei. E kere masai tokoro mosia. E kere manai koro mosia takatayo. And the roca la mosete che nasce di andorosia. And the roca la mosete che nasce coromosia. Ora mahanga io coromesia da kai. Ondo coromosike ne che ni hanga I coromo hatia dai foto. And the roca la mosete da yosia da kai. And the roca la mosike na sokoyete che na kai coromosia. And the rosia na hayolo mosia da kai. Yes, Father. Yes, Father. Yes, Father.
Whailoa, whailoa ia le aso. Wa mātou wala awa i le afia whine. Wa mātou tutu i le loto ngata sitasi. Wa mātou tali tonu ma mātou whatua tua. O lo soifua oe. Le atua le mawhai o na whai o me umma. E peo na e whailoa. Ma e whaalia iau au auna. E afia whine i mātou te tatalo ai. I lau au na apostolo ma le whaletua. Tuina atu i lau a fio. Na ia whapena na ngalue lo wanganga whatele lau whaunga. Ai maise le komiti whapoa le kalesia wao. O lātou whaletua. I lātou i o Lotu i matangiolo. E sa ili lau a fio. Se manuio au ngā wenga mau e kalesia le lalolagi. O mātou wala au lau whaunga. Le whaalinga mai ate hoe. Whailoa i au auna. Wale taita inga lau ngā wenga ma lau e kalesia. Mātou tatalo i le afia whenei. Whawhia ngai ngā mawhaletua me kalesia uma. E ia tutu whatasi le loto ngā tasi. Whatalitali ma whapena o na wawa i atu i ate oi. I le aso i se whatapena ai. Ma whatau nui nai le whalinga e peona e whailoa. Ia whatalitali ma le loto tele. Ia whatalitali ma le loto ngā tasi. Ia whatalitali ma le ono sai. E ia whapena o na lato wawa ai. E peona e whailoa ia Isaia. E peona e whailoa ia wawauna. Ia le mamalu o loo anga ai mai. Whapena o na whaia swinga lelei. Si tia tulanga, si tia ngā luenga. Si tia kalesia, si tia le manuia. O au e kalesia. We tali tonu ma whatua tua i laua fio. Whawhetai tama. We thank you, Jesus. We thank you, Father. Your name is healing. Yes. Your name, Jesus. Your name will perform miracles. Your name will perform miracles, Father. Your name, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Vi ia o e tamani ne ia fia. O mato whalonga ina lo mamalu le me nei. Whawhetai lo wasi ati mai le tua ne ia fia. O lo mamalu lewa pe nana mato tutula ia ne ia fia. O lo mamalu lewa pe nana mato whaonga ina yo matangata e whai alo finga ngaro. Whawhetai lo le lei ma lo whamaoni.
Wala au ia to e nei a fiaf. Nga lue mai pia oia nga pa ia nei a fiaf. Cha ia o le whai uina. Wha moi moi atu pe lau tai tai inga. Fo ia pervi inga ia te oi. Ono o Yesu ala langa i le kalesia le tua nei a fiaf. Amen. Hallelujah. Wha tele sau pati nei a fiaf. Wa ia ni mamalu ina nei a fiaf. Tato whalo ina le awai mai o ia nei a fiaf. Hallelujah. O le tūrai fo nei a fiaf e wha malos. I lau foa. Ne ola foa ia machet furua ia le tua. O le furua ia o le tupe le tua. E le au ia sau puli. O le furua i foi le tanoa ma le fionga le tua. E pa ia i luma o le tua. Hallelujah. O le amaua se wha maalosi i salamo e tolu se fuma le fitu. Whai upo e wha se ia o le lima. O le au whai tawina. Whai mai o le salamo e tawita. Whai mai ia e fia lava o ia iova. O na fua ina le e ia te oi o me e manao ia ilo loto. Ia tu ina atu o wala ia iova. Ma wha tua ia te ia. O na whaia lava le e ia. E lua mea tā ua lea mai i wha malosi nei a fiafi. O lo wola fia. Wha mai ia e fia lava o ia iova. O na wha ina le e ia o mea manao ia ilo loto. O a mea e manao ia ilo loto. Ia o lo sila le tua. E tari foi le tua, e fo ai foi le tua, e wha manuia foi me wha whiroa i mea lo loto. Aso se tangata fia i le tua. Te la tu ngata, se longa wa watu se me se tasi. O na mōre le anga voda o fia. Ia a whai mai le wha maalosi nei a fia. Ia no mea ngā ola e te maalo tā vita. Sa ola fia le tua. Sa ola vivi i le tua. Sa ola foa i le tua. Whapea nana e wha maalosi nei a fia. Me mua ia e fia lava o ia whai no tauranga mani fia. E lofa le atua e le foa i ma le loto mani. Lona lua, ia e whātua. O le whātua le vai mai e. O na whai alawa le e ia. E o whātasi ngā luenga ma le whātua. O ngā luenga e tupo le whātua. Le whitara noa mai le Iakopo le lua alon whai upo e lua sfumatasi. Na ave ape amoro nā tari i lunga le whaitai langa. Na tā uai le o ia le ami o tonu. E ngā lulu e whaatasi ngā luenga ma le whātua. O ngā luenga fōi e atoa ai le whātua. Whamanuia le tua e lau fōa i nei a fiafi. Ngā lulu e lau whai ngā lue. Le oina, a whai pese mo stato pese. Hallelujah. Walata mai lava, walata mai le gata anga. Telekalonga, ua baaya, tokutato mangaluenga lonanga. Wanya tato lunga, fia toya ina. Walata lo bainga, walata mai,
ai lo fa maoni ne ia fia. O mato tutula ia si atu foa ia lau e kale sia ne fia. Si ti atu taulanga le li ia ne fia. Tama ke lo fa pa ia va mamai lo toto. Fa manuia il foa ia lau e kale sia. Fa manuia ia en foa ne ia fia. Fa manuia ngaruenga, fa manuia business, fa manuia ia inga taitasi. Wai fo se wasiasi mane ia fia. Ia fa manuia ia te ia ne tua ne ia fia. Fa manuia fo ia o lo ngalu lua lufi lo fo ai ne ia fia. Ia le poto mal fa linga mai lau fia. Lufi ai mal moni mana fa me tonu na. Wa le fo kia kono na tonga luenga fai le sa pa le sa. Ia lau fa manuia nga ia nunga ia te. Ngalue mai o ne ia fia. Ono o Yesu. Amen e amen. Ta pena lo Lotu. Sauniga lo tangata e te talia. Le faali mai o le atua e ala ilo na alofa ia i tātou. I le maliu o le li o Yesu Kerisu. O le taulanga o le tongi ola na ia whaia. Ma ia tā pena e whapena ana whaia i tātou. Mana whanau. O mātou ia ilo mamalu le atua ni e fiafi. O mātou poto, o mātou langona ina, le whamaoni o lau fio. Mātou sauni e vangaia le lao ai, o le whamanatunga o lau maliu Yesu Kerisu. Mātou te manatu ai pēr lau maliu, na e sauni ai le taulanga tongi ola mo i mātou. Mātou te whape atu, mātou te talia, ma le nganga whamau o lalu. Sauni o mātou loto, sauni o mātou tangata. E mātou te talia o Yesu e ala, i le whamanatunga. Ono o Yesu. E la sauni lau whainga luenga. Tufutufa atu. Le tino ma le toto o Yesu Kerisu. O lau ngani mo oea e tau ao ina. Ona e ta ofi lea se o tātou talia whatas. Above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kings, above all thrones,
took the fall and thought of me above all. He was crucified, behind the stone. You lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall, thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. O le upo la fionga le tu e ta Iulai nai. Whaamanatunga ne e fiafi. Foi mai ala apostolo Paulo i le ka le sia Roma. Au tātou wanga sala pea. Mo whaali tino mai le alofa o le atua ia i tātou. Na maliu ai Yesu Keriso i lungo o le sātau. O lona maliu lea na malingi ai lona toto. Foi mai ua taua mi o tonuina ai i tātou. Ua whaolaina ai tātou mai le toa sao le atu. O i tātou sa tātou no o iai le oti. Aina malia le tua e wha e lona alo Yesu Keriso. Le mamafa, ma le tinga, ma le matanga. O le soifuanga sa tātou iai. O le ua tātou ai nei manuia o le tua. O le ua tātou ulu atu i le mea sili ona pa ia. O whaatanga i tātou e le tua. Tātou te tāpua i le mea olo iai le pa ia o le tua. Ona o le mana o le toto Yesu Keriso. Wale o tau maoina i tātou. O leo o tātou lata i a te ia. Ona o le tau langa na tāpena i Yesu Keriso. O le maliu fo i le Yesu Keriso. Wa sauni ai e le tua le lenga. O i tātou ma le tua. O lona maliu lea. Wa le toi ese ai oe, ese ai au. Ese le eleni, ese li utaia. A wau fai tātou ma whanau o le tua. Ona o le maliu o Yesu Keriso. O le whaali tino mai leo o le maliu o le tu o Yesu Keriso. O lea o mwhai ai. O na tātou tāpua i lona mamalu mo lona pa ia le ne fiafi. E ka le sia o le whaamanatu mo i tātou. O le nei Sauniga e whaia pēa. I aso uma tātou te mana tu ai. Le maliu o le li o Yesu Keriso. Se ia o le aso e toi fio mai ai o ia. Wala watu tātou tūlai mai. Au e tau au ina, whapenana, e wawa ai wha lea nganga. O le maliu lea o Yesu Keriso, whai mai ana upu. O lo tino le nei. O tofi tofia e whai masui, e whapena fo i lona toto. O au fo ina umaua mai lea li i le mea na utu ina atu ia te utou. O le lava pōna whaalata ina i lea li o Yesu. Na ia tango ai le areto wa iwa whaafitai o na tofi ai lea ma whai atu. Ina tango ia ina ai. O lau tino le nei wa tofi ma sui o outou. I outou whaia le nei mea ma whaamanatunga ia tau. Wa ia whaapefo i le ipu ina wa umona ai u whaape atu. O le ipu le nei o le whenga inga whau le ilo toto. I outou whaia le nei mea ma whaamanatunga ia tau ia so uma tau te whainu ai. Wa o aso uma tau te ai le nei areto. Ma whainu le nei ipu. Tau te whaai loa tu ai le maliu le li i se ia whio mai o ia. O le nei, ai se ai le nei areto pe inu le ipu o le li i mal wha le te tau. E nofo sala o ia i le tino ma le toto o le li. So i fo le tangata ia te ia i le ai o ia le nei areto. Ma inu le nei ipu. A wā o le ai ma inu wha le te tau. Wa ai o ia ma inu lona lawa wha sana. Ina ua le whauta uta o ia i le tino o le li. La mea te le tala noa atu ai o i le atua nei taimi. Whai atu sau tala ia te ia.
O le ua e whaalonga o le upu o le fionga le atua. Whapenana tu atu lau tangata ia te ia. Whamama oe, whafou oe, whataele oe, le vaimanino o le mana o le angang pa ia. Me e tali tonu o le toto le o Yesu Keriso. Wa tau wa mi o tonu wina ai, wa whamama ina ai. Wa sausau ina ai tātou, wa tanga ai o na tātou ulu le mea pa ia. Ona o le mana o le toto Yesu Keriso. Ta mala amatu sau ni talia. Lau tino mo lau toto ni afiafi. Mātou te talia ma le nganga wha mawalalo ma le ava ma le matau ia toi. Mātou te talia ma le nganga wha aftai. Ona o Yesu tātou talia. Anai ona whai atu leo sau wha aftai ia te ia. Whai lo atu le lei o le atua i lau sai fua mo lo tātou ona. Ala i rona mali. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. We thank you for all that you have done. We thank you for the manifestation of your love and the power of your grace above all lives. We thank you so much, Father. Whaftai le atua I lo maliu Yesu Keriso. Whaftai le tongi o la ino mātou tangata. Whaftai o tau wa mio tonu ino ma whaola ino I mātou. Ala I lo maliu Yesu. Thank you, Jesus. Sia yo wao mai whaftai atu ia te ia. Hallelujah. Your name Oh yes, Jesus. is the highest. Your Yes, Father God. is the greatest. Your name stands above them all. Oh, hallelujah. Lift your up. And Yes, the Jesus. millions of power and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, Thank you, Jesus. for creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing. Sing it from your heart. Hear your people sing. Holy, to the King of Kings. You are holy. You will always be holy, holy forever. Your name Lift your is the highest. Your name For the Lord has done for you. is Oh yes, Jesus. stands above them all, above all throne and dominions, all power and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all, above all thrones and dominions, all power and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all, above all thrones and dominions, all power and positions. Your name stands above them all, and the angels cry,
positions, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Above all throne and dominion, all power and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. You will always be, holy, holy forever. You will always be, holy, holy Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever.
Le va uia mātou loto ia te oe le tū. Awa oe la vo le tū ai pa ie mamalu la wafia. Wa ia ile me nei wa oe ne fola le me iese tō lua ko se tō tolu lo swafa. E te ia ile o ngātu tonu ma le mu. Whawhitai lo o ia ile me nei. O le mātou pati whawhitai le alo mātou wa tua ia te oe. Ia te oe lau lava vi inga. O le whamanu o le whanetanga ia te oe. Au wai te tau i la wafia. Le mātou walau whaawaulo wa nganga i le mene. Lau whaunga e mai se lo mamalu ia mātou langona ina pia. O lo iai oe le mene i lo mātou wa tua. Wa lava le atua soifua le atua le liliua na nafi o le so. E whaawaulo whamaon. O le mele ia te oe lava vi inga lo mātou wa tua. Le taulanga na e whaia lo mātou li mo i mātou. O mā ngalo o tauami o tonuina o whaamaina i mātou lo mātou o tua. E ala maliu tong yong la o lo mātou li whao le kamisi. O le vinga ia whai lava ia te o lo mātou o tua. Le mātou wala au. Whaawaulo malu, whaawaulo, whaunga mana le tuas. Te tu whatasi leo au te awe pati a te ia. E swafa tamā le alo ma le nganga pa ia. Amen, amen. You may be seated. Ia, whaftai le tua le nei fiafi. O le nei tuaso mo le toi le nganga whamaloma le nganga whaftai. Ia, me le mai se pati mo tātou au. Susu e ale tau e le suye le lofo le tua. Things changes around us, but the love of God remains the same. O alava me o lo i le si o manga lo tātou whiangai me tātou e le liwai le lofo le tua mo lo na whamaoni. Me le mo le toi le nganga maloma le nganga whaftai. Whaftai atu le tātou e kālesia le. No fua e whiaungalango mo tō whalitua le ngata leo le malu lau whainga loinga le vasenga tō ina mo tō whalitua. Le vasenga te akono. Ali me tamai tai mo tō ainga. Ia mo le atu le nganga whamaloma le nganga whaftai. Ai me te le whaaliwa i se au tafa whatalo whai. Se tasi alo e o ielo au whai. Whaftai le li o wawa aia te oe le nei tu aso. Amen. Whanua e te alu te le i whatalofa ia te oe. Amen. Ia ole vi ingai fo i le atua i whamalofa aftai atu. Tai atu i le tato e karesia i ona vahenga te tasi. Lau te talo mai le tai au i le tai au. Mai le vai aso i le vai aso i aso mfua te tasi. Mo le atu le nganga whamalo i vasenga. O le au te talo i pena i ele intercessors. Ma lau prayer warriors. Ia o le te talo le. O le sota iatu le atua i lo vai. O lo i ele mana matautia o le atua. O le tato sota iatu i ate i ngalue mai ele mana le atua. Whamai a upo anito whai a ongo le tuspa ia. Whamai o le tele o te talo ele o talina. O na ele o whaale wina o le tele o mea te tau o maua o tātou. Sota ia i le atua. E tau lava o na tātou whaale o atu ia te ia pe awalatu le talo. O le melea, whamalola ngā lue whaavitai le talo. Sa ia tu tau langa lo whapeona o fuina le tele o sa. Ia awalava le tau atina ino o tātou ngā luenga. Le ngata i leo mea lo whenga i ema le tātou e kālesia. Whamalo whaafte atu le talo mo maua. E le whamalo longa. Ia mo ia lo whapefuina pe e tau lo velu furu. Ia mo le mai ala tau ia whapena e sa waua i le tali e le atua. E sa a le tali e fo mai whamai ua furu. Ia ua la vea le virus. Ala tali e le atua. E moni tali e le atua lo ielan whamalo longa. O na whaalawlawa o tātou malo lo hai. Amen. E sa o la tala fo mai. Al mea moni ia. Olo ia fa malo longa o manta pe nei le lio su ka wis ia la yona fa lava mo no manua o tatu malo lo ai lua fe tau sanga tal wai ia sa fa ia fa malo longa le mo ia fa pe foi na te mai ia fi lo lo toisa o man fa ia fa malo longa mo tatu amen ia e te fa longa fo mai ai te tonu le upo le tua o fa ia fa malo longa mo tatu amen a fa foi la fo mai e inu lo fala ia inu lo fala amen o walu fo mai o fatu fo mai o talia tau le mfaino sa vali atu pe tau sela fa mat fo mai o mana fa longo fa at fa mat tala fo mai va tu lo pentola ye te alwe fa tu tem na o nei fo la autu fa mat tala fo mai le na te malosi o fa pe o e sa le fo mai fa tu di o le mai fa mai le mai ngat penkola ya fa mai ya la vala malo longa ya o be halenga fa
se kone te le mamalu le tua. Wala vale matutoi mo oe. A walo anga iluma lau savalinga fale. Nga no te nga le loto. Ile lo whalangolongo se whailaunga po se whaifeau. Ai e whalangolongo ai le nganga o le tua ma le avea e olo o mai. O niso teini e le whamanueina oe le upo le tua. Ai whamanueina oe keimi o Sauniga. Nga e langonga i ngai le tua. Ai wane ngalo ia te oe le se me suia le upo le tua. Whamai ale fionga le tua. Whamai o le upo le tua. Te ole la me palea o mal sulu ia i tātou. Whamalamlama ina i vai angalo soi whanga me le ola. Ina i mwhaun tātou olai. Ma tātou langona ina le whina ngalo le atua mo i tātou. Whamanuia le atua i te oe. Ai tu lai mai. Mana halo koi kula. Ia la ia ngai ngofu foi le koi umila ngofu. Ai le ia lo fai mai kula. E ngā solo ia le toto le foi le lotin. Ia ma whamangana si au oe. Ina ia mo whailo ma lo se te whanonglongo le upo le atua. Sa vine le au te pese. Sau pati a te ele nei tuas. Ale mātou pati whawhitaile la wa whionga ro mātou atua. A wa o mātou maua lewa no mātou te whalonglongo iai. Te e whalong. Whauina ai lo mātou atua I mātou. Mātou te langona ina ai au e whetalai ala lau upu. Anga lei mai oe lo mātou atua.
Fetalai o lo mātou tama. Ale vi ingai fo ila o fiona o Yesu. Alanga whanau le tua. Amen. Ya, lala mai lala whaftai. Ya, maua lewa nol tato o whaipese iluma nei. Angai mai ai. Ile nei fiafi o te fiatala noa. Me wa ye lo to fiatala noa ya te o male tusia whalinga. Tusia whalinga mata upo tolu o le whai po suma le whaal. Ile luas fulu ma le lua. Ai faultala ina e whapea. O le kalesia le fitu tusia whalinga. O le kalesia mulimuli le ta o le kalesia la tukaya. O le la tukaya la e whaawinga ina e whapea. O le kalesia na whaasese ina. A mon mawina le mai tau le tele o onga ma le tele o le poto salalaua ye nei. Le tamau ainga o manatu ma leo tangata o lo ye le teimile. Wa va ai to tono le kalesia pe va ai foi lola o le tangata faolaina. Wa amata o na faamaliaina le loto le tangata. I mea wa ia maua ma faase nai o ia ma wa le faamoemoe ai le atua. O le kalesia la nei la tukaya. La fapeona ma ia se ha foi se avea i mo tato. I le ngata ina ia fapea o na faamanatu ia te oe. Ai ma fai foi ona e nofo ma e fua faatitau ia ilo so i fua ma lo wola fale hanga. O na utusi nei e fitu nawe e kalesia nei e fitu. O e kalesia nei, na tusi mai ele tusi mai le moto patamo e le apostolo Ione. A le kalesia mulmuli lale, o le kalesia lon fitu. O le kalesia i la tukai, o le kalesia na faseina. Ai o le au po le au tu e fia fa amamafaina e fapea. O le fina ngalo le atua. O le fina ngalo le atua. Aua leo la whaelongo lua. O le fina ngalo leo le atua. O le fina ngalo le atua. Aua teo la whaelongo lua. O na la e manino mai i le mataupu lea. O ngā mea le manga o yei le atua. O le tangata whaola po le tangata kerisan. E o la whaelongo lua. A la whaitau le tusi lea na ave le kalesia lea. E leia i le whaelongo. Amen. If you have your Bible with you, just turn the Bible with us. The third book of Revelation, the last book of the Bible, in chapter 3, and it's verse 14 to 22. It's a letter that it's written to the Laodicean church. It's about their situation and their lifestyle as they worship God in the church. Ia e tusi fo ile angelo le kalesia o la tukaia. O mea nei wa fai mai le amene. O le moli maumoni ma le whaamaoni. O le amatanga o mea na whai e le atu. Wa wiloa o ngā ruenga. E te le maalili e te le vevela fo. O te le loto ina ia e maalili pe vevela. O le nei. Ia e whaaleongo lua. E te le maalili e te le vevela fo. O le mea leo te luai atua ia te oi i lo ngutu. A wawa e whai mai. O te se mau oa. Ua whaatama ainga ina au. O te le matiwa fo i se me tasi. A ua e leiloa o oe o le malaia. Ma le pangatia, ma le matiwa, ma le tau aso, ma le lavalava. O te whai atu i a te oe. Ia e whaatau atu i a te au le auro whaamaina i le afi. Ina ia e tamau ainga ai. Ma ofu sina, ina ia e ofu ai. Ina na iloa le maolo le lavalava. Ma le vai mata e nini ai o mata. Ina ia e pupula ai. O te awa ia tu masasa ia te ilato uma o te alofa ia. O le nei, ia e vili tai, ma ia e salamo. Whauta, o te tu atu i le pui ma tu i atu. Ai se tasi e whaalonga mai lo leo, ma te tala mai le pui. O te ulu whale atu ia te ia, ma te tali sua fo i maia, o ia fo i maa. O le manu malo o te awatua ia te ia, ma te no nopo patasi maa. I lo no fuali, e peo au fo i ono o manu malo. Ua mana no fo i fatasi malo tama i lona no fuali o le ua ia talinga ina faalonga mai o ia le meu feta lai mai le nganga I e kalesi mai o le ua ia talinga ina faalonga mai le ua ia talinga ina faalonga mai il meu lo feta lai le nganga o le tu i le kalesi ai va il fo io pule se fulma lima suma leono o io lo anga I mai se ava I fa pea. O le fina ngano le atua, awa le ola whaaleongo lua. O le fina ngano le atua, awa te ola whaaleongo lua. O le kalesia le tusi ai, e le o tusi tangata e le o le lotu,
Pe tangata I fa atu le kalesia. O le tusi ngai le kalesia. O le tusi tangata le lotu I tonu le kalesia le kalesia le la tokaia. Falongo fala ye ile fa upulu na suli masuma le ono. O i loa ngā luenga. Amen. E te le maalili e te le vevela fo. O te loto ina e maalili pe vevela. O le nei, ua e whaaleongo lua. E te le maalili e te le vevela fo. O le mele o te luai atua ia te oe I lo ngutu. Whamai, o loa au ngā luenga. Amen. Amen. E te nofo mai la. O te le o loanga o mena e whai. Ai whamai le o lo tusi mai le kalesia la tukai. O kei lo le leia lau mena e whai kongo le kalesia. Amen. E leo tusi tangata I whawhatu le kalesia. O le tusi le kalesia la tukai. Whamai leo le tala ale foi ale tusi le anu whai ale. Whamai. E tusi le angelo le kalesia. O la tukai. Tusi o le angelo le whaasanga iai. O le angelo e whaamatala ina whaapea. O se ave fe au po o se fai masui. Kai pela o le angelo sa umalelangi. O le ave a ile po le ave fe au malelangi o le au mai lelangi. Ai va vai le tusi le fa mai ile a foi le amene ma fa maoni ma le nga fai me ile amakanga. Fa mai kusi ai o lo a mela fa. Fa mai o le vela le malili. Ai fa mai o te loto na e vela pe te malili. Fa long mai foi le o le fai tala le. Angai de kalesia. O te loto e ke vevela pe ke mariti. Ai fa mai o ele vevela ele mariti. Amen. O ve mas ka kai mariti. Se le fio va kwale e afoi fa bulo ele mariti. Amen. Amen. O ke longo fia pe ka woso fa mariti. O mele ka kopea o so kongol plangi. Ita. Ya so mal mariti ro ma fa fa plangi. Ke lo le ya. Amen. O si ke e ke fio va kul plangi. Ala ke mariti ya. Famela kala. Al kusile ave angel. E ma fai fa pia. O le ave saoa ile taita I o le kalesia le. Amen. Amen. Aisa e koi fa I lo tangata o le kalesia. Ma koi fa fangu le kalesia. Mela na ke le lo la kukupu le kalesia. Fa mai wa ele vela wa ele malili. Ai fa mai o ke loko ai vela. Ia e vela. Ai malili. Ma koi malili. Ai fa mai ai wo ele vela la wo ele malili. Ai wo fa longo lua. Fa mai o melea o ke luai mai ai oe mai lo ufonga man mutu. Amen. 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 E ia la o ngare fa pea. O tangata vela o tangata lele. O tangata malili o tangata leanga. O tangata e fie le tu ngal tangata le vela. Ai le fie le tu tangata le malili. Le o tangata le o ele fa mai le tu ia o te loto. O te loto e malili pe te vela. Amen. Pe te iane e te lo vela te lo malili. A we fa longo lua. Amen. O lona winga e lo vela lo malili. Le ala fa mai le tu o lo lotoa. O te loto tangata vela. O te loto fo tangata malili. Amen. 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 O le mele fa mai le tu o tangata le fa longo lua. E lo o wai mai fa fo tangata vela. Pe o luai mai fafo tangata malili. O tangata le fa mai ele tu. O tangata fa le ngolua. Amen. Amen. Fa kaka ngai o ka fa ele ka ula, ele ka ula. Amen. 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 Ele ka ula. Amen. Ya ilo me ia. Amen. Fa mai awe vela ma ko vela malili ma ko malili. Amen. O le kala ngo ile ko nga tangata malonga o nga man fa nga inga. Amen. Awa e vela le li ma ko I fa o ngalo te jonunga ma lo fa tu ele li. Fa yelo ngaluenga ngalu ele le mo le li. O ngai ko se meto e fa la via. O ka ka le malili. O le foi loto le tu tanga tele malili. Amen. E lo ka le malili o wa mai. De hai. O ka le pe o malili lo fa ko ele tu o le mingoi lo loto ele tua. Ele o yai lo loko a ko ele tua. Ele o foinga longa loko a ko ele tu o la malilia o longa fa kokua ele o kupu longa fa tutua ele o fa nga inga longa fa tutua ele o kal konwinga le tua e loko ye le tu aisa e tu wa no ha le tu tangata awa ye le aso ele liu wa tangata le o nga va aila ye me fa ye le tu tangata le amen
O ka pe atu e joe. E ei ka makua au wafoa. Inga wafa o la inga ele akua. No ia. E le si kanga o wika ia e make fe loa ia la unga luenga nga unga lue. E pe e fai masasa ia kia. O fa pe aku le akua. Kalau sia la ia vave nga hoki ngai ka matfa la lave ia kia. Kele kai mi fa ki ngai au kala ka kai pe aka foi le ma koi kukui mai aka. Kama foi pe fai me mali. Ai ma koi fai ai ma koi yo nga honga fa makala kai fai mai o va bele ko le ko. Kalau sia ia vave nga uma koi ngai ka amen. Fa la lave si o mangale ka ke ola. O ke lo ku le si mafukanga. So le ala piko mai lumala kama. Ai va si o lima. Kau kala nganga ese paki. O fa pe aku le to o ke ofo mo lo fa la inga o kale. Asa malili, makani asa malili, amen. Ke lo la o maliu la wa le lang. Ai halo la makwa i vela ile. Amen. Amen. Ik fa pe mai pasta o ki fai kala fu Amen. Amen. Ke le lo poso wango poso anti amen. Aku fa pe aku ye ke. Fa me le to o ke loko. E ke malili pe ke vela. Pe ka yang e ke le vela ke le malili. Amen. Ai pa mele ki fa le ho lua. Vai oi. Ai fa no ia. O e kale siange fitu le kala ngoma e ku si le fa linga. Tu lo. Au fia mo le mano so ke la unga. Mo mo tu si le efeso, le kale si le. Mo le ko yese la ko do ia lofa le tua. Mo le ko yese lo ia lofa. A opo ia nga fai. O no e kale siange. E ko kongo turkey po take lo ye kai mingi po a si titi o kai mia o le malose pu le ngaloma o ngunge sa fa ku ngai kalesia o nga vave nga o ye kala inga o le o wala ngo ngunge a le tu soto kate e ye la e kalesia ngai e fo e a si titi po e chamaina le la ye e kalesia fiku ya nga fa ku wa o kai mia le halo kala le ino saua inga le kalesia ka apelo le kalesia a mo wako ma kala le au so o Yesu le la mai o ile kalesia nga Efeso ale me o ile kalesia le ole o to ile lu ya lo fanga ya nga manga ya le faya ile makang nga vela a mo wako ma ole ko ile lo o le kasi lungo semurana o le kalesia le makwa yu ile kele o poponga ai kukua mo leli per kamo o le kalesia le e fa pe mai o lo ia o onga fa nikalaitai ma le o onga fa pala amo vole le o fiku ia tangata o le tua ai fa mai o i pe o lo ia le fu ali o sakangi ile kalesia le palam o tia tara o lo ia le fa finge con le kalesia le ka ua pe o ia le fa ia le o onga fo le fa talitane makapo inga ia cosa se o le ile finge le isapela ko ai fa mi fa kaya ngako ke o sai anga ko ke ka fi maua le tala le leia ja o ngo mai le kalesia le sarotaisa o le kalesia le makwa I make ale kalesia e ye kangaka ai fe oki le kalesia e le anga iluma le anga ikua ai make le kalesia le e sarotaisa o ngo mai le kalesia le ongo filter faya e ma lo se anga luenga famison ale kile la ko ngaluenga kala kasi la le o e kalesia na avele nga fa kai mele nga fio le tu le kalesia le ai o mai le kalesia le la tu kai o le kalesia lo lima o le kalesia la le o fa se inga o le kalesia e ka mau a inga le kalesia le o le ngo le la tu kai ave se pati mo le sunga tai agono au fai se moli nei tangata fa peat o tangata o le atua le nei tangata kai mafuka le atua e te nyuma ai o mai le kalesia le latikai o le kalesia te mau ainga e mau mea tangata o ngana le kalesia le e le nga kai ka mau ainga ai pei o le kalesia le e pei o le center le o le afo o le trading il vai kaimi le Roma. Inga woluluina le mafu e tele le AD 63. Nga makwa mga o Roma e o mai la ko ke faua le malo ko e fakula i le ngu le o fo la tukaya.
Ai whamai kala la te kaia. Le ai. Mako ke le manga o mea se kupe mai loma. Wa lava le mako ka mau ainga. Mako ke o lai. O a koe whaule le ngu i le lako ta mau ainga na iai. O te tono e o ma koe alau kalangoa i le kalesia nga isi le manga i le kalesia le. Ai, o le mea o le kalesia le, ele ngata wa koe whaua le lako ngu. A wa kula i mai, o se ngu e sili akulonga au le leima manga i lo le kele o ngisi colonies, a lomo i le kaimi lea. Ongo le leia lan ta mau ainga. Lau kalaka ngopel ta mau ainga le nu lea. O le ngu lea, e iei le lako bank system, e iei le lako fale kupe kuko kongo, e le ngu lea, onga ka mau ainga. E le nga ka o iei le lako bank system. Al ngu lea, e iei lako fale ngau si mea, e ngau si e mo le ie, e maua mai le vavaele i lalo lako awa e maua. O le vavaelea, o le cotton, e ululi. Al kele alo vavaele, cotton e pai pai. Al cotton le po le vavaele e maua mai i la tukaya, e ululi. Ai vavaele i ofo kangakange, e display le kele o ofo ululi lako ke ofo inga. O ngai mamangu mai le vavaelea, o ngai sili akulong kaunka, ngai lo le vavaele pai pai, le kele ngawhai ofo. Lea lai ke le ka mau ainga, ele nga ka foi lea. O le ngau lea, ele nga ka mau ainga. O le mea o le loa lea o ngā pe o se senta leo whaka wa inga le kaimi lea. Wa ke le ka mau ainga mpisingisi ke le i kongo le malo. E makua ka mau ainga la, e o foi tanga tolo no. Ngau whaku inga le loko. Ngau ka mau mea e le loku lea. E le tika nga ka makive le loku lea. Le ala mai e lola ia. Kala le li o Yesu ke bisu. Mai o la tukaia. Wa e fai mai. O ngol me mombua la lea. O ngol la tukaia la lea. O le ko inga ka ngaka le leola. O la wa ai fo ile il kaimingi. O le kaimi kongwangi o le kalesia lea. O whapenga uma loku. Ele whapenga uma loku. Ai o whapenga lea au wala le wanga i ele kelo ngā lunga mai le kalesia. O wha moe ka ngaka ka mau ainga o la kou maua. O wha moe le mawhai wai hai la tō. O wha moe mea o la tō maua. Au whapea, whamela kala le li o Yesu. O ke le manga o ia ke oe, e ke a foi, e ke whaleongo lua. Langa wai le vevela wai le malili. A wai whaleongo lua. O le whawhikau le kasi el ngu lea, e le vai. E le se vai. Sa lope ai e le komu whaia mai lea kau ke makamaka i le ngu lea. Ai a whape maua, le. Ia leo maua kalo whaia. Ia leo maua mai kalo whaia, o ele kele ba ai akul mai, a leo kong whaia. A wala ngau lau kalangonga lea. Lango kele mga au, e a fo e whale ongo lua, pe lu kuom kanga kol kakonga lua, male kalesia, po sisi fo e whale ongo mai, ai se alanga i lea o ngā. E mga o lea tua, il kanga ka awa malili. Malili pe se ia ele kemi ngalua, ele kua vevela mai. Amen. Amen. Ai oso lor ka vale ke le la kuloa nga fa oso lava ki oso lo amen e le ngai e fa vela mua e vela lo ma ngai ai o la ngal wele asu amen al mele lo fusul ka vale amen le umi ai asu lo ka vale amen ba ko mu mai mori ai fa mai ala ka o ke manga o ya ke oi e vela pe ke mali o le fa lo ngolu ala le kala ngoma ye o ngole vai le vai o ngo ile ko ma tu i lunga wa fo yo la tu kaya. E ele ngō lea o Herodisers, e whaasamo inga e maua maile, i le kolose e whawhai upo sumalkolu. Kolose e whawhai upo sumalkolu, le lau kama whai e su ea koe kolose. O ngā i le ta umai ele nō lea, i lea fo i le nō lea ngā leo kalanga hoki ia fo i a latukai. O le ngō la lea o i fo i o aeroport i po i Herodisers. E pikola i lunga, o ila, e kai mai ele vai. O le vai la le sa mai lunga i le ngō lea. O le vai lea e vevela. A wafo i la. O le kalangoa Yesu anga i le kalesia lea. O le vevela. Ma le maliti. Ia maua mai le mafu anga ngā lainga e. Langa o le historical side lea. O le kala le kalesia lea. O le kalesia lea. E le ngai kai mau mea o le ke leo le lako economical strength wo iai. A kasi alfa fikau le kalesia lea. O ngole ngō, e le hanga le vai. O lunga la le lau kango su e kule a fo ile, le koloso le fa sunga le tolu. A wao la mau ia te ia.
Ua tele lava lona ma ele ngā mo o tau. A toa ma ila tau o ila te kaia. Ma ila tau o iara poli. Ia, o le kusi paulo I ka ngaka iau mai I la koteia. O ngā iefu ka ngaka mai lunga mele o iara poli. Kusa lai ngā o Iephobas. Ai whasa moa o iara poli. E piko lai lunga o ila sa o le vai vela. A le piko anga ilalo. Anga I le afo I saute sa. O lo iei kolose. Makaliele kale si foi le kolose. O ila e pamo mai ele vai lea. O le vai la le sa mai I kolose. O le vai e afo e malu. E malu le vai le ia. E malu le vai le. O le vai le sa mai lunga. E vevela. Le sa mai I le afo le ngunga o fo io o Iera Poli. A saula le vai lunga o ngai mamao. E pe ongo mai la le mamao. E pamo mai la pe sau no mai fo o ala vai. E ongo mai la I. Makari o le vai vevela lea. E wha ngai ka ngaka ia. Mo la ko mai fo I o le tino. A wha peo eke mai mangeso. O la kamala le ke ka ele ai. Ele ngaka la e sau e vevela. A ye mami ngale o lo iai kokongo le vai lea. Ele ngaka la ke ka ele ai. A ke ai lo mangeso ke ai le mai vo ia mai o pa. Ah ai la mai o pa fia. Amen. A wha pela I se mai o pa. O ila ke alu ke ka ele ai. Amen. Aisa. O ia fe so soangi mai ate oe. Lela a saula vai vela le mai lunga. E o mai la I le foi I la tukaia. O a maka o nga leve vela au o mai fanga. E o foi la le vai le pa mo kula lo kolose. E roa ku lunga o e o ku ngai o. E le nga ka o mai fanga. Au le sing. Maka ri o vai vela o kamale pe ke ingo foi la ia. E pi mangai ya le ingo la vela. Mangai foi le ingo vai malulu sa. E ki fa lo ko solo le ia la wingo a. Ai a holo se vai mafanga. Ele kaule lei, amen. Ele le lei la wingu wasa, la mafanga. Kele ke mi o ye samo. O ke alu mako wo, mangangiso mako ainga vo ila ko fa ko anga. E mama wala me mako ye. Ai mako wola, fa ko inga ko vai ave. Fa mai le ai. O la ile vai ngomka. Mako sava vali pe I kula, male afa sava vali. Mako ko lo fa ko fele vai. Ai fa singo mai se kalong e fa sufa. O le alu ele me fo le kulukulu vo le mo apa vo ye fa mai anka ko vai ai ke va vai e ku le vai ele nga kai kunga ke va vai ai lu fo lunga mo kunga vo le mo ngam wa ya nga wele I mai wa nga ngoi fo o le la ke fe aku o le nga mo le woi nga wa ko ka mai nga feula e salpi ko lunga kafi mimiki lo o nge ko pelo fa ko sia o ke o fo mo le fingo nge ko nga ka va benge o ke ko fo ele nga ko ma fanga ale mangu pala ia wa fo ka long e me ia e kai fa penga le mangu yo le vai le o mai I la to kai ma ko ma fanga le fa mai ele o nga aisa se nga luai mai fa nga miki ko fa no ele fe ko ia yo lo me la nga fa Famelo kala ale foi kusi le angelu le nga nga ile kala zela. Famai wele vela la wele mali. Famelo kala Yesu o le menga ke luai mai o fafo. Aisa ele lei. Amene. Ke lo o kanga kai ko kongo o kala sile temine. O ngisi wa vela moleli. O ngisi o mo kwa imali lili ale lo fa ile tua. O le kala ngo lo fa ko kua. Ke kongo lo ke kongo le te ile temile lei. Aisia, ele fa le ngolua aisia. La ngol tangata le fa le ngolua fa mai. I'm okay. La ngole bo yai me bo lava me ya ka. O ke le ko mo mi le o mena ka to tele tangata le manga fa ngolongo le upo le tua aisia. They're okay. O fa ola nga o kalia Yesu. Ala le olanga ngi ele o fa ia senga luenga ile la ko fa ko ku ala yai. E se mal tangata o le wo vela moleli e makwa I pe nga ofo ngaku lon tangata ile li amen ai fa ngolongo mai le afo ile le kalango le kalesia e mau me le kalesia ai ya me fa le kongo le kalesia le e tangata o nga ngofo ai kongo le kalesia nga fa o hinga ngofo lo fa kalkalia langi ai le ma se me au ngai kongo le kalesia nga sawa malu. E fiu fo e la hunga ki ai. E leo suia se melea.
E ki ngana vang whalongo le upu. Kalango aku, fau. Ai whai al ma fau. I'm okay. It's okay. I don't need what you have. I'm okay. And that's a problem in the church. E whalongo lua kangaka. Wa kere kangaka ea. O nganga mangai le upu le pe whau pupea whingo leo langa. Ele makua kule le moleli. Ele makua furi kua. Ai ngofo a foi le pe le au ngai se mea. Amen. E ke fio o mai fau ai la so. Nga le mele o le vela pe le maliti. Fai mako mua. Ala kala le lang o kala moia. Fai mako mua. Ko mangofo mai loi. Melo kala kama eloi fai kako mui o le. O lua ko lo. Ola ko lo le mako ka fia la songa ala ki ala ule la ta fama le se uso le wa fai nge a ma ko le la lo ke ya o va ya ko fengol manko wa ese fengol manko se un vo le e ma ko a se fa solo ako anga ka alo o kamaya ai pe o le ka mo fengo we ko wa pe falung o fa pe ka fio lai e maka ngele umule o va ve kwa ai fa mai kamaya kaulo ya fa no makom o fa pe e fuelo le ngule e maka makoi maka ngal fa ya vale o mai ai o le mo le ainga fa pe ka fio lai se maka nga al me ke fe koi o le ma le humu e ke ma fa ya ngai ka ngoku ku lungo aisa e makoi ma fanga ele makoi ele ma lili makoi ma lili ele makoi vevela ai fa longo lua fo ile le ke mo ya lo ri mamel ko ke la menga fai o fia fa manga ya mako kala mau kama fa ya mai ro fa ro ya ka fil mako mo ya fa kala mali ele ilo la vanga wo sola le mako ai ko ke lo sa le fa mai si o fa in lo o fia ye si o wakali le ngo ko fa le makali aisa ele ive vela le ma le mo vela ise me amen ele ve vela le ele ve vela ele le mali le loko ele ko al kanga kale fa longo lua ele vela ise me amen e fio ka ku lengi me amen ai ma wala me le pe fa paru pe lava e fa kwa fo ya fa mai manga e fa ko ise manga ko mai o la lava me ko ke manga o ia o nga lava ka ko ia fa pe nga ka ko aku ngai ku a ka ko fe o ke ya ka ko fe o ke ya amen ele lo po fe ku wa ale fa mai Yesu o ke loko e ke vevela pe ke malili amen ai malili la e ke le furi kua malili mai pe nga amen wa ye al ke ngal nu hele kua e vevela mai loka i pe lo kamalengo fa ku e ke o ke hofo fa o inga nge ka ka aisa la le wo vevela la le wo fa nga inga le tu amen le la ku fia so songia ku e ke wa le la wo fa lo mai le ma wo le ya o pe fa pe ngai ma wo o ka ka le ele o ma kwa i vevela mo le anga pe ke malili fo e lo makwa fa nga inga lo fa ko kua il ka mi fa la ngai mantua inga wa fa la inga o ko fu si ka ko le fa ko kua mai le tua the day you born again that's the day that we have faith in God amen o le aso fa ngai fa la ngai o le aso nga si le ko lo malo si lo ke apolo po se anga le anga lo langi ngai amen aisa o lo ia le kua fa ka si mai au me la le so songia ke o pe wa ilo il kulanga le mo kanga e fa longo lua and I believe that that's where I'm going for the next 2-3 weeks me le mo kanga ka fa longo lua la ngai ma fa yang ka ko mai le kalesia ai fa longo lua lo volanga e ma kwa ele ku a ko lo vola ile li e ke le fi ngau mo le li ai ke be fo le you're just okay I'm okay I'm here for church and that's it aso pula fa ngai ngo fo kuanga malaunga mamelo kamfai ko you'll never take it why because you say you're okay you don't need it aisa e ke va ai le kalesia le o me mo pe fa pe o ilo ma le ko la so songia ko ya te pe e longa o lo so fu mo lo langa le pe o fa le ngolua e ke ne ma kwa i vela e ma kwa ele malili aisa e fingo fia nga ilonga kanga ka fa penga amen nga foi le ke longa oi amen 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 nga foi ke longa lo langa ke ya o ke le fa pe ke ya me ke vela pe ke malili nga ke lo le ya
Amen. Ngai ke mana malama ya oi. Amen. E ke le o nga ilung mai sia. O lo langa lenga fa o langa mai o nga ke o nga lava fa koso ya fa penga. E ke lo yese swinga le yese lu kawele yese la sanga fo lo langa ai sia. You say you're okay. But listen to me. You have to make a decision. You have to have a choice. Ai sia o le ola fo le fa le ngolua. Lukewarm, it's not a feeling. It's a choice. O la feelinga. E leo se fa longa. It's a choice. You choose what to do with your life and your faith in God. This is the first thing you have to do. Look to yourself. What am I doing for God? What I'm here for? Am I here just to sit? Am I here to hear and to do what God is telling me? Or more, pay attention to your spiritual life. Wow, e whai mai. O te se mau oa. Ua whaatamau ai ngai nā au. O te le mativa po I se me tasi. A ua e le loai oe o le malaia. Ma le pangatia. Ma le mativa. Ma le tauaso. Ma le lava lava. Whamai le kala ale kalesia le. Jesus, I'm okay. Whamai, wa o mau oa. Wa o ka mau ainga. E le aima se mea o ke mo mia I se mea. Whanonga mo kala kangaka. And this is what the church is saying now to God. I'm okay. Lava lo kamau ainga, lava lo poko. Wa yela unga luenga le lei. Whamerikala. Ale angelu le kusia nga ile e kalesia. Whamerikala. Wa whamei o se maua. Ele nga ka ua whaatamau ainga oe. Ai reima se me ke makivai. Ko ke lo le attitude le wai tono e kalesia. Wa maua mea, wa le popole le ola whalenganga. Wa pule ai e langa me fai. E le ilo fo inga, a whai asanga kala, nga ke le le va with the leaders. A fia nganga mai a fia whai a, mga a whai sanga kala mui ai, me whaleanga ai, e whai a. E le popole ai se mea. Whamai lo le kala nga kuse. Whamai ai e ke le ilo e oe. Whamai ai ke le ilo e oe. O oe o le malaya. O oe o le pangatia. Mativa. Tawaso. Le lava lava. Mangkua le ngofe kui e ke oe mea o le ngu lea. E le makiva I se mea. O le mea le I e makua mau mea. E le ngaka le lava lava. O le kalangoanga I. I le ofu kaunga kale o ofu I tangata. O ngā whalenga o si mea lea. O ngā o le vavai o luli le maua mai I au vai maunga. Ma vangu o le ngu. E matua tamau ai ngā le no. Ai le ngaka I whamai. Ma avaku ia kia ole vai mata se nginga I o mata. They have a medical school. They have the best eye clinic in Rome. E yele lako whale ngau si mea. E whapikoa lava mo fofonga po mata o tangata. E makua I popular ia le ngu lea. Ale whamai. Wa e mua mea wa e ka mau ainga. Lese me ke makivai. Ai whamai. Vai oe. E ke leiloa. Ke longa oe. Sometimes. E ke leilo hinga. But you're a very proud person. E ke leilo hinga. A oe kanga whaualunga but whamaualunga. E ke leo manga oi mea lea tua. Ke longa oe. E ke leilo hinga. O le mea leo le whamaualunga whaasausili ma le whaalialia po le attitude lea. You're the last person to know that you have it. Whakoa e longa mulmulia. O ele ke mau le mea lea. Langa ke leilo inga se vangau whai aku se sia te oi. Whamaila o kala. Vai oe. E lenga ka e ke kauaso. E lenga ke makiwa. Pangatia e ke malaya le lava lava. O mea vava ailo wola whalenganga. Vava ailo wola whalenganga I mea. Va ai po le leila va ai whalenganga I mea. Awange mutala va ai.
Vai mamao lo whaanga inga ma lo lumanga I lo ainga. Vai lo whaangau. Ka mo whaike ka kalo mo lo whaangau ma ku ka miki le aonga. Ku lei ka miki ia. Inga ia la ko lo le ka hua lo le aonga. Aisa mamao lo vai. Whamale tala ale angelu le nga kusi anga ia le li. Whamai amai vakul vai maka lea. Langa whamai la ko. The best medicine for eyes it's in our community. Whamai kala le ai wa e kawaso. E ke le lo se mea. Pe ke le haonga, pe ngai haonga. Ufa pe atu e te o le kai mea whaapupulai o le atu e se mea. O le kai minga ele mamala mai kangaka ele o hei longa whasoka inga ma le atua. A o le kangaka lea, e ma whaingonga wawa ai atu ai. I le maka o le whaatutua o ngā o saungia le kua. Me momoa, wa ailo wola whalenganga. Wa ai mea lo e ola I whalenganga isa. E tāua mea I ate oi. Vai po a mailo wolang kakal. Amen. Wala lalo kulang o mal kuspa ia. O inga ngaunga e fapenga o inga o fai kaulo tuspa ia. O e fie ke maka I le Shine TV male. O mea ia e ngalua I ngailo wola falenganga. Va ai me so ka ia. Va ai fai launga, va ai me le ke loa e kapua e fo e lu ka wailo wola falenganga. Inga ia fapenga o nga fausia lo tangata falenganga deli. Amen. O kanga ka le nganga. Amen. Mo ia ke ngofri king o le nganga. Amen. Ba ai lo wola fale nganga. Amen. Amen. Fai les kanga ka va fa ka ro ga vai ka o langa fale nganga. Amen. Amen. E ke o ma kile ka ko so fonga ma le langa ngai. Ai fa penga ma masangi le o fale nganga. Amen. Me ka ko mafkanga ka kalo. Ngau ka ko ka kalo so ka ko mafkanga. Amen. Vai lo uso ke lisiango ke lo mafuka. Amen. Amen. Longa me ke pa e ku o le langa le fo le pe fa longo lu le lo langa we le vela le ma le pe fa longo lu on be vai ye longa ngalu inga lo ku nga kaka fai fo le fai o sumal valum ta pula vanga fa linga fa mol O te whai atu ia te oi. Ia e whatau atu ia te ule auro o whamamaina I le afi. Ina ia e ofu ai. Ina ne I loa le maa o lou le lava. Ma le vai mata ini ni ai o mata. Ina ia e pupula ai. Mai le ai. Va ai fa le leia ia mea ia. Fai lo wanga awale me mika vale ka ko I me o le olanga le ngai. Fa markala ia Yesu. Saula ia fa kawa ko ia kia. Sui lau attitude. Sui winga, sui lau amio. Va ai le me mautu man me le leia ke fa apeang fa mo lo olanga. Le fa mai sau ia cha. Avaku ia cha o le melea. Avaku ia kia o le aulo le lei. Aisa, o le aulo e ui kai mea whainga ka. E ui le afi le aulo. E sunguinga. E kai mea ka winga ilo soi fua mlo wolanga. A e ui ia inga. O ie kofo inga ilo lo wola fatu o tua e le tua. Fa mai ia e iloa. Ia e ia kia o le o le lei. Fa mai amaku ia ke oe. E le ngaka lea. Mai avatu le ofu le lei. Le ofu ke ofu ai. Le ofu le ami o tonu wanga o le li e mai ia kako. Amen. Fa mai se fa pea o ngale mawing o ngale ali lo matanga. Amen. Aisa langa kako e sa ili ai me o le langi. E se manga yo fa ka o ko le Yesu. Fa longo foi la iele le foi le matei o sulu iva lusufu. A o tau te tolo ai o mo o tau I le laulangi. O iei le monga ma le ele wha umati ai. O iei fo I tangata ngau I eli atu ma ngau iai. Ai o tau tolo ai o mo o tau I le langi. Ele o iei se monga. Po o se ele wha umati ai. Ele o iei fo I tangata ngau I eli atu ma ngau iai. Ai va I fa mai le kala sile o mako mau o ele se me mako ke makiva o kama ainga matou. Ai fa mai le kala Yesu ele o le o ngai ku mau. Fa mai va ai le o le langi. O le ale o le langi o la ngwa ngai fai mo le tua malona filngalo. O la o ngai fai mo le ai sia. La ngai fa longo ye le fai upu ngai lusu makasam ta abu ama ta yo fa mo le fai ka mai ya. Awa o le mea ua iai lo o tau oa. E iai ato fo I mo o tau loto. Fa mai o le me yelo oa o lo yelo loko lan me ngai yelo loko o me ala langi ngai po me ana tu o me ala langi ka ka le ma lidi longa fa ko ko le tu al ka ka le vela mo le tu o ka ka le o la yelo fa ko ko me le lang fa mai o le oa siliat
O le o ele o ai o le o le o lo ye le langi o me lo langi fa mai lo ye ele mal monga amen fa fe kai ka ko New Zealand ngai ka mai monga ele ngi monga ke kele o la ko kalwo ngai Samoa o ke ia le vai ko ai o so me monga o ka se ke le o le monga so o fa longa ko lo fa pe po le ngi me kele wa ngalo ye ke e fa iske ke le o ka ko monga Samoa lo monga ngi ai fa mai o le o ale la longi e ai el monga amen e ai el monga ai me sa la monga Samoa o ma ko la popo monga so ai fa mai ya se sa ili me le langi ai sa ele o ye le monga le ele o ko ele ho ko ile pala aisa se o mea yo la sa ile kangaka e vela mole tu amen se polari kele lo fa pukunga kupe e alo lo uma amen ai escolo ai o le langi amen pe kupe le kupe al kama ainga lo fa kalima ya ke oi o lo yai pale o lo yele manguia o lo yai lo ngofanga o lo yai lo coffee o lo yai me o fola mo oi amen a enga lu ile o langa lengei ai kulo loko I mele tua e ai le ka unga manuia mo tata amen o lo ye fa mo hola amen ele o ko se monga ele o ko le pala por ele ai sia o la nga luinga faila o la fa kalima mo o no me te fa mo le tua amen ia le tua ele nga ka nga fa no fa le kolo se tolu lusu malfa O me o malava tau te whai. Ia whai ama le loto, beise ai ua whai ele ali. Ai le o tangata. A wawa o tau iloa. E maua e o tau mai le ali o le taui. O le tofi lea. A wawa au auna o tau le ali o keriso. Fa mai whai ma le loto. O le kangaka e vela mo le li. Whai ma le loko ako. O le kangaka wha aolongo lua. E le se loko iai. A fia sa wasa. A fia kakalo. A fia whai kaukuspa ia. Amen. A fia palau vale. Amen. E pole ai. Amen. La fai lana leo ke vela. Amen. A fia mui ia. A fia kau faleanga I foa. Amen. E lui fai lunga al Facebook. Fai ia ia. Tata da la tiri di alo ia lunga ai sea. Lana fai lana leo ke vela moleli. Amen. E pole ia. Amen. E leo loko. Lefa mai o ke mga o ia makwa e vela. Ai malili makwa malili ya. Amen. Alu ai fai lo malili. Fai pelo malili. Amen. Aku fa pe e ia le so ngalu ko ile ko ia ke oi ko ava ngo ale tu amen ise le yo ni ko ka fio la pe nga fa pe ngale malili ole uma we amen fa ngo le uma ku se ngai le nga amen ya nga o kala mali fo ya ele mo fa ku pe fa pe ngale tu o lo malili ha fio amen que a lo ka vale lo fa penga ya la ngwe malili amen amen aku va no ale choya ke oe amen pongo fa pe bo pi o fa fielo ngukulo pala val sa amen pe malili ai vela ile amen que fa be aku ya ke e que fa me fi mo lo loco ako amen Hallelujah. po haka ko me fa ye ke akilia o foi aku yo mako kala nga fa fa o le mele fa fa kaye mako e kale si ya via se au foi aku se me fa mai kuku lunga e fa pena ko kale si aya o ke fa ya ko e ko fa fu mai le ai o nge se fu ku lunga e ke lo e o ko na ke li sango ve la al ko na ke li sango malili voile le fa ya ko fa mai fu mai ko ke le fo fa nga o nge ai amen. Hai ke le ya o la ko ya ngi ai ngala ko le. Ke ma, ke le sang maringa. Ele o fa nga inga long fa kukua. Ele o fa nga inga long kalkonga. Ele o kanga ko long faith into practice. He doesn't believe what God is saying according to his word. When the word says that, it settles it. O ame kulai mai. Se faya ele ku amen. Amen. Ke sang ha. Le la fa mai fai malo loko ako o ke lisango nga ve vela se fai malo loko ako pe ka pela ka vale ke le yo fer ka kalo pe ai ol ka vale amen e ke le ko ki ko ko oso lunga ngila amen e ele ka ko malanga nga ho ngalo nga u ka vale le se wa
Whapea la ko ai se me, e la kalaka i se kawa le pengsi. Whamela le mo le mawala uri ile alka, o le conference ngā o ilka ko e kalesi o ke mangkua. Pea man pamste no funa whai. Ngā kula whai ko la uri. Se o man mo le pengsi. Ale le kai kai. Mamela le kalale se le ira. Mai vai oi, ai fu se me e kapungi e mori. Kapungi, mai se ia ngai kapungi e mori. Nga whawhela ia. Ka o ai whapenga. Kapungi mai ngā markawa ia koi. O ka mawhawhau le pengsi. Ai a ka wawa e kuka le wawa e mori. O ka mawhawhau le tua. E ngā hoa alo ka wale. Ngā hawhea kua alo ke whakali mai whamai, pasta. Makau kia le meng whaile kua. Ea, mau mai le pengsi ngol makawa. Wakoi me, ea. Pi fou lo wharongo, amen. Mau mai le pengsi ngol. Ang whawhenga luka o mai. Whamai ngā mumu mai al mōlia o le pengsi ai wholo male ie. Ko ilu mal mōlia le ai lo koe pengsi mau mai lo le whakoku, amen. Le mea ka o le hafo i o le siango le vevela. Amen. Amen. E le vevela mal kanga whalikingo, e vevela fo i lo ku whalikingo, amen. A vevela mal kanga ka whalikingo, wako e vevela whaleranga, amen. A whamai ki o ma lau mai oe, lau mai whai, lau mai pēr, lau mai pēr, lau mai pēr, lau mai pēr. Aisa. Amen. Ai lo le lau mai whai, a koe wako wai lau lau. Feo lolo le lau mai le lau le wanu wako. Amen. Amen. E mana ke aka wanga ke whai, amen. Al kanga ke vevela moreli, e lau mai ma whalala mai e le hawhainga. Oi lalo ka fu le sa kaulunga me. O lo uolanga nga ke laua mai sa o lele o a wangalo i lele o Yesu ke riso nga me. Amen. Ai le hawhainga. Koi whakau wa ale mea ke inga ngai. Amen. Ia ngai whiako leo ki whamangalo ia ke oe. A lei se me whangai lau whanga ngai sau lea lei ngai mako mea e sosongi. Na vai mo kanga kala vela mo leli. Amen. Melankolo. Ia ilonga o le kalango al kanga ka. Whalongo lua leo langa. Melankolo. Salmolo leo langa whalongo lua ngai ke ia. Amen. Le oelo ki whai e koi. Le nganga le kanga ka le whalongo lua. Ai whalongo longo mai foi whapengalo so fua. Pau ale me ia salmo. Vilvili kai foi leli. Amen. Whalongo foi whai upo sulu iwa lusfu. O te ao ia tu masasa ia ila tu uma o te lofa iai. O le nei. Ia e vilvili tai ma ia e salamo. Whauta. O te tuatu le pui pui ma tu i atu. Ai se tasi e whalongo mai lo leo. Matatala mai le pui pui. O te ulu whale atu ia te ia. Matatali sua fo'i mai. O ia fo'i ma. O le upunga i ngā vilvili tai. O le seal. Piseles. Seal means wa iei a kolo roko. Ia vilvili ka. Mai salamo. Ai sea. E kalango aku le atua ia ke o i leo langa lea. E le manga o le atua le ola whalongo lua. E manga o ia makwa e vela mo ia. Manga o i ku atolo wola ia te ia. A whape ke ele o whaipese ku ako i ele wola. A whape o ke ele ia o ngā sa ku ako i ele wola. A whape o ke ele kongo mawhakanga kalu. Ku ako i ai. E manga o le atua. Ia ku ako alo tangata i mea ia aisea. Langa o le atua me ato toa. O mea le leima me ato toa me whai le atua. Ia ku ako i ele. Whamai o ke sasam o wawai. I leo ke alofa iai. E alanga whaui o isi keimi le atua. Se vavai le kua po ke lelo roko e wha moi moi a kei. Langa o tātou, vavai mai foi. A kou mai lor whaafi kauri. Whapeo whaafi kauri lo lima lea. O e au kilo al whaafi tauri lea. O le mea kaunga e whaia. E ke vavai le atua, o ngai vavai le whaafi tauri. Aisea, a e vavai le atua, o ngai vavai le whaafi kauri lea. O e vavai pe o sila le atua. Aisea, e le eise me le mawhai e le atua. Langa o kākou, o ka ngaka e maa lili lo la whale nganga. Nganga sawa whawhikauri, ngofo ilo i whawhikauri la ia. Ngofo ia, po maleao, wao malpo, po maleao, wao malpo, ngofo ia i. Al ka ngaka e whapeanga vela longhola al whakokua. Nganga kuma al whawhikauri wa ai le atua, aisea, e foi mai o le atua, ua maual kali al whawhikauri le, amene, whamai e vili tai. Salamo mai le hola le whalongolua. Ai foi le atua. Amene.
Amen. Fa mai lo la il fa polusfu, fa mai pe ka vole fa polusfu. Awang ngalo ki o kang ho e makal fa upule lusfu I ya fa polusfu fa man mun. Whaauta o te tū atu le pui pui ma tui tui atu. Ai se tasi e whaalonga mai lo leo, ma te tala mai le pui pui. O te ulu whare atu I a te ia, ma te tali sua fo I mai ia, o ia fo I ma. Fa mai kala le Yesu. Ole upule I ole tui tui knock. Ale upu fa e pelunga e fo ia ole fa e lenginga fa liunga le knock le ole bounding. Boom, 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 boom. Fa mai o te tū le whai tutoa, mo o tui tui atu. O le whiwhilinga la, e leo whiwhilinga a le li. A fo le whiwhilinga a le li, leo kua le whai koa, o hao I le tali. A leo ki tui tui atu. I'm bounding on the door. E leo kui se loko ngaka le whaolainga, le kangaka le o whaolainga e le wha leo ngolua leo langa. Le kangaka le o alua ngai luma leo langa e le alua ngai kua, but it's just okay. I'm all right. I can do it. I have more than enough. I know more than enough. I'm more than what you say, and I know more than what you do. I have what I have. You do not have. See, the attitude there, ele manga o ele tu aisia, wa fa moi al tangata ia te ia. Fa moi long mala, so mai le. O le te tu fa so. Mo tu tu ia tu aisia, o le ekalesia le la tu kaya. O le tu ngele le afo le I ma kui fai ko. Kui ya. Ai foi le fa longo me kia. Ai fa pena ke ola so langa fa longo lu ke le alu luma ke le alu ko ke le onga se be le kalesia. O fa pe ko ke o le kali le kalango me le afionga le tua. Ia ka kala lo loko le tua. Fa mai ai se fa longo. Ke longo e ko ke le kanga ke kui. Ai ale fa longo kanga ka le male manga tanga le kong. Ele ma fa un kalang. A ke mi fo fa lainga. Ava ko ile o le akale o Yesu le ku fa tso o le ku fa ko. Fa mai lo o kalan ma ko fa ya o nga ye. O la se me ko ke man ku ma ko mai ka nga le atale. What can you see difference? Mai le tangata mal fa tso. A ke le lo nga fa mai kana le se linga o ka fa. Ma ke va e ku fa ko. Ele se a wo fa ko. There's no handle. E pe falling mai. O le makala le fa ko. E whalangolango le tangata lai to tonu. E lei se awi whafol whai kokoa. O longo winga, a le manga o halkanga le kongo kia kala. E le makala malkanga kala e kui aku. Whamalkala e Yesu, o ke kua mal i whai koa le makui eisa, o ke le manga o ke maalili, o ke le manga o fo inga whalongo lua langa, o ke manga o inga e whaakanga, se a ka whaakasi mao eisa, langa o ke alofa ia kia. Amen? E mga ole li ke ole fa benga isia ele kingo mangi me lo langa fa le ngolu tangata ele anga ilumangi me fanga fa le tangata fa le ngolu lo fa to ele tua ele ye fa suinga le langa tangata fa le ngolu lo fa to amen. I seen a lot of people like that in the church. Ole langa lenga fa ola ngai ola la va fa benga ia ele anga iluma ele anga ikua just okay. Just okay to come to church, listen to the sermon, sing the song. But the way to change and apply the faith in God will never exist in his or her life. And that's a problem in the church. Amen? Famila ia, o ke fia luak, salamo, lu vitai. Manga ia lupunga, vitai. Sia nga ingi pusa mo manga ia fapenga. Melon fa, le koi umia, mang malo leola. Fa le ngolua fa ipo lusu matasi fa molmole O le manu malo te awatua ia te ia mateno nofu fa atasi ma amen no kwali e pe yo o fo yo o manu malo o manu nofu fo I fa atasi malo tama I lona no fuali mango malo mai le olanga ola fa le ngolua le olanga le fa le ngolua fa mal kala Yesu o le mango malo mateno no fo fata simaia manga kua ele ese mango malo e ngoma se kaua there is no victory without war ele mafayonga e sawa fo le penga lo sawa e ke fa o popea I kongo le aingo le tua e kaunga e fingau e kaunga e kau malos o mango malo Yesu ai la ngaluenga e fai e kaunga e fingau o aisa
Inga ia mafai o nga e o akul mela he mga o mafinga ngalo ele. A o mai le fa vai pe fa longo luo langa wa e ia le kai mi polale fa oi. E ia le kai mi fa longo kunga. O le ai lava se me o ia ke oe. Ngai manga kua la ia. O ia le mangu malo o fo ele tu mo tatou. Amene. O mangu malo fa me o le mangu malo ma kengo ngofo fa kasi mai. Aisa. O mangu malo le fo mangu ngofa kasi malo tama. Amene o pule ale o manu malo. Fa mai la ia lang kala le ro mai valu to su matasi fa foi. O le nei, se asa tātou upu I nei mea, a whai wa au I tātou ma lea tū, o ai se whaasanga tau mai I tātou. O ai la se koe whaasanga sanga mai. E le se aisia, o le au kako mo le tātou atua. Le kua malosi, le kua ave o mai e o kako la ngonga whaafikauri ma me le manguia o le olanga le gei. E ave o mai a teia, amene. Falongo foi la tosu fitu se tosu maliva mka upua le mangu ale o yele melo mangu malo langa o tata manu malo ona o ya amen fa fonga foi la feita winga o tata manu malo ya I nei me o malama ona o ia walo fa mai ya te tata a wa o mautinoa ele ma foi le oti po le ola po angelu po o li po le malosi po me I nei ona po me atali po le mawalunga po le loloto po se tasi mea na fuia. E le ma fuia e ia mea o na whate e se ina mai I tātou. I le alofo o le atua. O lo ia ke riso Yesu lo tātou oli. e le aise mea na ke vese I ka ko mal mang malo le wo fo inga mai le e tātou oisa e sili le malo se lo kongu ya ke oi e le aise malo se ya il kai mil ngai aisa a fa ya au le atua mai tātou oisa ko fa sanga mai Aisia, lango wa yai le tua le nganga wo foa ia te oe. Lo yai le yone mo mua mta upo e fafa upo e fa esel manga yo ngi upo ia. O tou le whana ue. Mai le atua lava o tou. Wa o tou manu malo fo ia te la tou. Awa e sili o ia o ia te o tou. I le ua I le laulang. E sili, amene. You are of God, little children, and I have overcome them because he who is in you is greater than the one that is in the world. Amen. Leo langa fa longo lua le ma fo mai onga si o manga ma mei ka ko vai. Fo mai si aku le malo si lo I tonu ya te oi. Amen. Amen. O lo o yai le o lo I tonu ya te oi. O le nganga pa ia le o le tua. E so soangi ya ke oi me lava man manatu muli fa longo le me fa mai le tua fai. La me fa ko le ko ya te oi fai. Inga e alu ese mai man si o manga nga fa longo lua te ia. Famol mole ia e uska ile me finga ngalo ile tu amene fai upo lusu malua o le o ia talinga ina fa longo mai o ia me o feta lai mai ile nganga I e kalesia fa mai o le o ia talinga inga fa longo mai o le me ngai fa longo ia o le me ke fa longo ia o le me le fausi ai lo mang malo malo fai inga a e fa longo le upo le tua mai kali kongu le upo le tua fa mai lo kala al kusi la falinga o le o ye talinga inga falongo ya amen amen ese le manga ya amen o me ye fa mai le nganga o le tu le kalesia o le alme le o fa ko le tu ya te oe e ke alu ese mai le o langa le falongo lua fa lo le menga amen o le o langa falongo lua le kalango ye le ka upulea ma le kalesia le la tukaya o lo fa penga solo I kongo e kalesia e manga o le tua inga ia e vela mo ia ma e faia lo fa ko ma fa tino me uma ala lo fa tua inga we fa mo ia te ia inga we fa longo ile me fa mai o la me le fa ko ile ia te oi ese uma a fa pe le fang o ku e I ko fa kupula ia lo mafkanga mai ia va ai le fionga le tua a fa pe wa mama o e mal mafkanga va ai nge uso ke le siango ele ma fai nga ola si o manga ilale tino a e ka ma fai nga yeise si o manga ma sui nga ilale nganga ele ma fai a fa pe ke ola si o manga le kingo o longa ka unga ilale tino aia se vanga we sa vali le nganga o nga e ka unga ia I me fa le nganga o sa ngia le tu amen le na fa mai I o le wo ye talinga fa longo ia o la wo ngangi fo ile ia te ai Elena ka ye vil ka I might be sealed with the things of God. But be honest with your life. Va ai lo langa nga ia. Ai fa pe le ko le leilo mafkanga ka lo pe le ko umilo maftanga tsa. Ye eva va ai le tu. Amen.
se ko inga wala ka ko ke kalo. Amen. O le ska ka fa lo ia matalo le se ngata ma to no fo le matalo ai ke lo le ia le lo va ma le tua ya lo maftanga matalo. O la kalaka ya ke ia. Lo maftanga matalo. Ai hala kuspa ia. Amen. O me ia ke va va ia. Nga ilo ai la ia. O le tangata lo o ia walu iluma. O lo vela lo tangata ile fatu tua ile tua. O me ia o fa pea o nga fekala ye fetala ye le nganga o le tua ia te. Fa mole fa longolo. O la minga e watu ia te oi. La minga e whangwhango koe le nganga o le tua ia te oi. E kei loa, e mawhai o ngai alu e se malisi o manga lea, po le ola whaanongolua. O nga e iaia momo o whailoilo o le ola whaaleongolua. I think I'll come with that next week. Ali ngei, le o kalangoa ki e ki oi. O lo whakokua ngai ai. E le ngaka inga ia vevela, pe malili lo whatutua lono winga, ia iai se me whai e lo whatutua, o le olanga a whaaleongolua, o le olanga i le mo mia se me mai le tua, a uku maua i e le mea ngaolai, i le mga whaalangolanga i le tua i se me. Mai lal tala le tua, o e lai whapenga, o ke luai mai o i whafolo fonga. Aisea, i le mga o i le tua, e loto le tua, i le kanga vela mo ia, kanga kai malili, a wai el kaimi, e tulai mai el tangata o malili, wha ngā mo le tua. Al ke mingi e tula e mai ma fau le tua po le ase me o fetala ia tua ile tua ia te oi e le ngaka inga e sa vali e se mai ai ai fa peonga e la a koi mai le olanga le o malili po wale o to fa tino ina lo fa tua ile tua mai e fa peona tu ina tu lo wola ia te a me le tua ai te tua tu ia te tu fa tasi lo ave sa patitela ile tua le ia fia tu fa tele sa patia te Patia tangata wa vevela lon fatu tua ele tua. Wale vevela ele malili ele fa le ngolua mana o ile tua. A filangalo le tua e loto vevela pol malili. A wa oil tangata manu malo fo e tua le tua le manu malo ya te oi. Pe fa pe te fa longo langa u. Failo fi filinga. Le ola fa le ngolua ele fa longona. Al fi filinga fa ele loto tangata. Wa ilole mama o mai le tua. Wa ilo foi la wala ki foi mai ateia le fa mai le upo le tua ye vili tai masalamo mai foi mai ateia sia o wa lo tu o il fai to ma tu il fai so o tato loto se tala tu ateia se sa o ia wa o ia na ina ia mafuta ina tato mai tato la ngona ina lona filangalo malona loto ia ola manu malo tangata ateia. Father, we thank you, we give you praise. La me ke le fa ftai atu o ia te oi ngai ke mana malama le tūlanga lo e ola mai soifu ai. Ie tu inatu lo loto i le atua. Ta talo o i le atua. Whawhitai o i le atua mai whapeatu i atea. Whawhitai a wanoa whapenei. Whawhitai lo upo o whalongolongo ai. Whawhitai lo langonaina o i le mea nei. Whawhitai e te awai mai le mea nei. Whawhitai o lo ielo mamalu le mea nei. Whawhitai te langonaina o i le mea nei. Ame le whaleo ai lo whawhitai le i atea. Mai ta talo atu i atea. Ta talo oi, ta talo oi. Wangai ke mana malama le tūlanga o e ai. Ia whapeona e te talo ai. Le ngata te whatu o e se salamo mai ai. Ia se la sanga fau ilo soifua mana wala. Ina ia mawhai ana savani iluma. O le tangata ua ola ato toa ilo na whatu o tua ile tua. Mangalua ina lo na whatu o tua. Ela le upo le tua. Ma le mana o le nganga o le tua. Hallelujah. Hallelujah. Te talo e, te talo e. Talo a o e talo i fule menga iai. Ngā watu atu e le tua. Lo na nganga ia te oe le mea ngai ngau ia te oe whamai. O le wa iei talinga i nā whaalongo ia le mea o whetala iei le nganga o le atua. Ngau whetala i sao a le atua ia te oe. I le mea mawhai e o nga e tūla iai. Mawhai e o na e lotu tele ai. Mawhai e o na whaonga ina oe. Mawhai e o na e la sia lesi la sanga faulo wala. Aisea a wa o tū o ia ma tu i tū i lo loto. Se e tatala atu. Se ia fio mai o ia. Ma mafutaina lo tangata. Hallelujah, hallelujah. A vese lo mafau ma le sio manga lo iai. A vese lo mafau ma me te mana tuaina. Tu sao alo loto ia te ia. Tala no sao a o ia te ia. Wa le wa feta lai le tua wo o loa ngā luenga. E lama o ia te oi. Lawa o nanga lo whaia nei. Ia e loa lo sila le tua ia te oi. Tu mai se ama noa ia i tātou. Tātou toi au na mangalulu e ai. Au e te talo pea, te talo pea, te talo pea. O lo te talo ia te ia. O lo si o manga le te ilo ai lo atua.
Thank you, Father. Hallelujah, Jesus. Glory, hallelujah, hallelujah. Lame tele te talo ilo nganga ese le nei timing. E te veso tai sa o toi le nganga. O le talo le ngana ese bol talo ngana le langi. Ele mama la mai lo ma fa langa ke ma fa wal me o langa. Te talo e le ngana e watu ele tua. O le ngana le te tau talai mai te talo ai. Ina ia mafai ai o na esio na ia le sio manga o ia le mana o le tua. E feso soania ia te oi. Fa le hotel lau te talo. Fa le hotel lau te talo. Ia wane ila ngona ife lo ma fa lau te talo. Fa mai ele fe alo fani ele fe tau ele lei ele malama lo ma fa. Ye ke mama papa sio lo koto. Ye nge mama siele. Ikerelelelele mama siolo koto. Ele faya le me masangi ele faya. Talano sawa o ele tua. Hallelujah. Siketerele. Oh lo komba papa siolo koto. Ena la mama siolo koto. Hallelujah. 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 Ingelele mama papa siolo. Etele lo me te taloi. Ale te talo tu soman fina ngalo lo tua. Ile si o manga male o langa lo yai te talo a oe ke mama siele te I ke mama sielo ko I ke te u koro lo yes siele ke te mama sielo ko to yele ke sielo lo silo leo it's war. Let's get war with the enemy and ourselves. I ke papa sielo ko to ala kasia le ketete ikelelele mama shit. Hallelujah, hallelujah. Pull it down any stronghold. Yes ele ke masia lo koto ikelele. Freedom in the name of Jesus. Release in the name of Jesus. Oh kosielele. Oh lo mama papa sielo koto. Let it be free from lukewarm. Yes, let's step away from being lukewarm, but be on fire for God. Oh, Masiele Ketete, Ike Mama Baba, Ile Kesiolo Koto, Yola Kosololoma, yes, Hallelujah, yes, Soko, hallelujah, hallelujah, yes, yeah, oh, Maka, Ile Kesero. Hallelujah. Hallelujah. Lord, yeah. Claim your victory. Claim your victory in faith. Oh, Mama Baba Siolo. Leo Sangati Faya Ina. Oh, Tangata Manu Malo. For my ole Manu Malo, Mateno Nofo Fatasimal. Hallelujah. Hallelujah. Your God is a victorious God. Hallelujah. Hallelujah. We pull down our minds. We pull down strongholds. We pull down the way we think in the name of Jesus. Oh, you fight for your victory. Hallelujah. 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 Oh, come down in the name of Jesus. Break it down in the name of Jesus. We come against the spirit of lukewarm in the church. Hallelujah. Bring fire in the church. Bring fire back in the church. Hallelujah, Jesus. Bring joy, love, and peace in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Oh, yes, Lord. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Claim it. Claim it. It's yours in the name of Jesus. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, we thank you, Jesus. Oh, have the joy of connecting to Him. Open up your heart. Open up your life. Open up everything for God.
Let him come in. Let him come in. Let him be welcome in your life. Oh, Kosiolo Koto Tololo. Oh, Mababa Siolo Koto. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amaktelenga ivi my faftaile tua. What tell you ya teoi. Hallelujah. Ele alufuala walanga. Ele mauala malosi. Hallelujah.
ngalo ya te oe. For mai le wa ye talinga ina whalongo ia i le meo whetala ye le nganga o le atu. Wa e tau tino wa e whailoa ia te ia mea wa e whailoa ia te oe. O le mele la e tau tino i mai whape atu lo tua lele ia lo o tua. O te tau tino i o numa. La o wola mo oe. O te ola. Ma o wola ai le whatotua. Ina ia vi ia oe le atua. Ilo ne ola. Lo te talo. Ngalo mai atea. Se ola whale o ngolua na o wola ai. Peitai o whalongo la upu. E te nau ina ia o vevela mo oe. Whaonga ina lo ngola ma lo whatutua. O te au na ia te oe. Whawhitai i lo talia ina o la ututa. O te alofa ia te oe. O la upati whawhitai lele tua. O whawhe atu ia te oe. O te pese. Alleluia. Maria oe. O te pese. Alleluia. Maria oe. O te pese. O te pese. Alleluia. Maria Mato whapea, o mato langa neina whiangia e lo wanganga le mene. O mato loto umana ia te hoi. Ma mato whapea atu. Mato te o ma oe le tua le le. A wai wha maoni o lo mato o. Te tua manoa ia i mato. A wai te alofa ia i mato. E angi, o le matangi. O le mori atua i o mato lo wha. Atumanga. O mato loto ma le o nanga ia te hoi. Mato whapea atu. O vao malaua sulolo le moana le toafa le uala
Papatai waya sia lo whanau. Ritawina mātou loto. Fotaina mātou tangata. Walo whila ngalo ia mātou wola hoe. Au ngao mātou waso tutoero mātou watua. Se ole mātou pati lea whawhetai a te oe. Whatele sa pati. Malanga ia te ia. Awa siri siri oe. Hallelujah. So pati a teia, pati malanga di ia tua. Hallelujah. Pati la langa tata manu malo ya teia. Moli moli atu macho loto ya teia. Maile tai ao se yo maile nei bahang ole asu. O mato fa be atu ya teia. O lovi inga ya tuma watu la wafiu. Ole whamanu, ole whawhitai, ole whanetanga ia te oelo mātou watua. Ia whiu ai oelo mātou matai a wai siri siri lava oe. Manau ia te oe ngā nuenga le lei vai asu. Tātou ma oe. Nei whanau a onga. Ua mua muli muli la ua whiu. Leo wina o lātou loto mo lātou mawhawha. Whatuma wina o lātou loto I la ua whiu. Ma maolo mātou li e ngā nuenga le whiri lo anga I mai lau e kāle sia. Mātou talo le manui o lau ngā luenga. Tui nā tui a te oe. Whanau ngai nei le ngāngo le mai. Mātou tū whasau tonga mana mai a te oe. Ina ia lau whamalo longa ma lau whasau tonga e whaua oi lau whamalo longa. Ta māma tina mātou tū o lau ngā luenga. E whau unga I lunga o ministry e me se lau o whinga luenga. E tui nā tui a te oe. Mua au muli au lau o whio vahenga tutoe le nei asu. Tū maua mātou loto I lau o whio. Awane fase te ina I mātou le si o manga wai ai nei le lalola. Ai e tū maua mātou lo tu mirivitai o mātou tangata I lau o whio. Awai leo ni liu oi o ana na whio le so le hao lai whawa. Ie ia te olo lava vi ingalo mātou o tu. Awai le nei e le nei lava lau o whio. A mātou o le nei a fiafi. Tātou ma oelo mātou o tu. Ma paolo mātou li e mwhale o ngātou singa luenga. E lamati ai le ola o lau whanau. Whamanuia se wau pito matua e o atu se pepe I titi lau ngā luenga. Whamanuia e ngā kalesia ai ngā lotu. Whawhila I mana o ngā taitasi. Ai sili mawhtanga lilo ma oelo mātou o tua le tamara. Mawhtanga whai bea ma oelo mātou li whaole Yesu Kirisi. Ngā luenga a oe ngā ngā paia I o mātou lotu. Ia le mawai le alo mātou matai. O mātou lotu I ate oe le alo mo lama vinga. Nei se iol whawau e alanga whanau pele le tua. Amen. Ia si whamaulunga mai lava lau au. Alanga me le tangata o manu malo le le fiafi. Tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Turn around and hug somebody. Hallelujah. Hallelujah. Love you. God bless you all.